bo a yarata Laminu. Wallahi tallahi baba. Ka wallahi mi faamata jonde be ma sam Allah. To. Allah bo. To a yarata Baskur Hassan? Mi ɗo yaha Sippa. Mi nanay dey. Wallahi mi ɗo yaha. A ɗo waɗa noy? Sippa? Ha waɗira ɗum? Man 20 000 am. Baba, diga kenya mi ɗo ƴame dala. Diga kenya kenya ɗo ɗon mi ɗo ƴame dala haa weetugo hande. Hokkam ne mi yahan waɗan derkaaku am baba. Sobiraaɓe am pat ɗon jukka hande yo ɓe waɗan maraba ɗo. Ko moye ɗo yaha majjina dala. Na dala jur bo mi ƴamma ɗum, 30 000 tan mi yiɗi. Ta! Lalle a semtata. Wallahi tallahi a semtata. Wato to mi walano ɗon, Baskur Hassan ɗo ka sippan. Ya? Mi heɓan 20 000 kam. Mi ƴama ma le? Na andi Alhaji Hamidu Bobbo na? Na ngorgi am ɗo na? Ha Yawunde, ha Etoudi. Mi andi mo. To. Kenya kenya ɗo ɗon, hesi kenya na ndena, mi Daru, ha mi ƴama ma. Barki Allah, barki annabiijo Allah. A yi mo o ɗo tora dala na? A yi mo o ɗo waɗa kuujeji a ɗo waɗa na? Min meeɗi laarugo mo ɗo sala sarla fu sekinga kam. To kadi Alhaji Hamidu Bobbo ɗo, a ɗo yi'a ha Etoudi ɗo jotta ɗo wanca be V8, mota ɗo sina ministre ha nder leddi ndi wala. Wala mo va'ata sey kanko. Mota ɗo sey kanko. A yi saare maako ɗo, no o nyiɓiri nde. A yi sobiraaɓe maako. Alhaji Arabo directeur, sobiraaɓe maako pat. Jotta warti kanko kam rankata kap Yawunde Etoudi ɗo, sey inde maako Alhaji Hamidu Bobbo a nanata ɗo. Je mi andi ɗo man? Kanko, jotta a tamma kanko kam, o jooɗi o waɗi irin ko a waɗata ɗo na? Alhaji Hamidu Bobbo ɗo o wari ha Etoudi ɗo, o ɗo jooɗi. O pusi leɗɗe, o sippi. O ta'i geene, o dingi sippugo ha Tike ɗo. Ɓingel wala laakiri ɓe laakay mo, wala ko ɓe wi'ay mo, ɓe ɗo huɗa mo. Hande Allah valliti mo, o waɗi ɗum, o mofti dala maako, jotta o yotti haaje. O dari darnde unoru. O warti gorko. Jotta sina ministre, sey présidence o waɗata harkaaji maako. Kadi barki Allah derkeejo on dari tefi dala be sembe maako. An a ɗo jooɗi maɓɓiti hunduko. Jotta hikka ɗo nde o yehi Makka, o yaari himɓe 10 Makka. 10. A faami na? Ko o yehi ɗo bo o yehi o yiidi be lamɗo Makka. Bana a yi ɗo MBS kanko be maako ni ɓe hofnotiri. Ni, ni ɓe hofnotiri o warti. Kadi an a jooɗa a wi'a wai a ɗo vonna wakkati ma, wai sey a hoosa ɗo a sippa, an a ɓingel am, a moy, a moy. Kadi kanko ka to o numi no bannin ka o wartan bannin na? Kai, wartata. Onon derke'en jotta bannin on woni. Sey on jooɗa, sey to goɗɗo riski bo on wara on fuɗɗa, a tufi jomin nde o warti. Yaake o ɗon no tefa dala kam, ɓe ɗon no laaka, ɓe ɗo yi'a no mo meere. Jotta bo o warti ko o warti. O ɗo jooɗi waɗa sahare, sahare. Hesi kenya ɗo, hesi kenya ɗo, Alhaji Hamidu Bobbo mai, kanko be sobajo maako, directeur Arabo, ɓe yerɓini yam 50 000 ha Orange Money. Nden a ɗo jooɗi ngaɓi hunduko, a ɗo jooɗi an sey mi itta mi hokka ma. Ta, baba, waɗu munyal. Wallahi diga hande, diga hande baba, dal ɗiɗi ma mi yiɗa. Dikkina ma. Dal ɗiɗi ma mi yiɗa. Mi daran bo mi ɗaɓɓa, to Allah moyi a wi'an min bo mi yelan sey to mi warti bana maako kanko. A to! Yawwa. Kadi a ɗo jooɗi vonna wakkati ma. Lor mo sani. A yaha huwa. Ɗo jooɗi tan sey onon kam ɓe hokka mon. On yaha on haa ɗo on tappa on jaɓa. On ɗo jooɗi, nda derke'en ɗo huwa ɗo haɓa heɓa. Onon on ɗo jooɗi ngaɓi hunduko. Alhaji Hamidu Bobbo, Allah valle. Wallahi tallahi Allah hokke ko ɓuri ɗo. Minin kam min ɗo ɓaawo ma. Ko ɓe vi'ata pat ɓe vi'a an ka a daayi. Hausa ɗo vi'a yo, na gaba yayi gaba, na baya sai tsintan hula. Aikin banza.